Бүгүн 89 саҥа саҕалаан эрэр фермер федеральнай граны тутта. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл бу күрэххэ сүрбэ үс улуустан барыта 277 сайаапка киирбит. Күрэх кыайыылаахтарыгар балтараа мөлүйүөн солкуобайдаах грант туттарыллыаҕа. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин үлэһиттэрэ бэлиэтииллэринэн, быйыл үгүс кыттааччы Бүлүү бөлөх улууһуттан сайаапка түһэрбит. Гран условиятыгар бу сылтан эмиэ уларыйыы киирбит. Ити түмүгэр көмө харчыны ылбыт саҥа саҕалаан эрэр фермердэр мантан инньэ квартал аайы буолбакка, сыл аҥарыгар биирдэ харчыларын туох сыаллаах туттубуттарын отчуоттуур буолуохтара. Оттон быйыл Кэбээйиттэн улуустан 11 киһи кыттан аҕыс киһи манна конкурска киирбиттэрэ. Бу конкурс түмүгүнэн пока бастакы этапка түөрт киһи ааста. Ол курдук үксүлэриттэн сүөһү иитиитигэр ыллылар. Былырыын уопсайынан үс киһи ааспыт эбит буолла, быйыл түөрт буолла. Өссө кэлэр өттүгэр бу от ыйыгар буолар конкурска өссө дьоннору бэлэмнээммит кытыннарыахпыт. Баҕалаах элбии турар.